Mukuraab giyo qaalaa be'iyo wodiyan mukuraab giyoogaayyo birshshettay Metsaaf Qidduse Mezgebe Qaalaatiyaa biidi be'iyo wodiyaaninne aawati birshshidoogaa akeekiyo wode, mukuraabiyaa giyoogee Ayhudati Xoossaa woossiyo man''iyaa giyoogaa. Beete Kiristtaanee Xoossaa woossiyo keetta. Beete Kiristtaanee Xoossaa woosaa, Xoossaara nu gayettiyo sohuwaa, Xoossaara gayettidi anjjuwaa demmiyo man''e. Xoossaa woosa keettan zal''iyaa essidaageeta be'idi keehippe seelettidoogaappe doommidaagan xurqqayyiyaa giigissidi hegan zal''iyaageeta zal''iyaa laalidi xurqqayyiyan sho'idi kare yedettidi, ta Aawaa keettay Xoossaa woossiyo keetta giis, intte gin zal''e keetta oottideta giidi Xoossaa keettaa bashshidaageeta Ayhudata woqqasidoogaa akeekettees. Aawaa, Na'aa, Geeshsha Ayyaanaa issi Xoossan ammaniya, Toophphiyaaninne Toophphiyaappe kareera de'iya Itoophiyaa Orttodookise Woosa Keettaa kaalliya Xoossaa dere ubbay nuna muliyaa qorennan shaakkennan wolqqaamanne wogga xoomaa doommido heezzantto saaminttaayyo ubbaakka saruwan Xoossay hashshu gattees. Hachchi Xoossaa sheniyaadan Xoossay nuuyyo qonccissidoogaa keenaa Xoossaa qaalaa tamaarana. Tamaaranaayyokka dentto oottiyo Xoossaa qaalay Iyyasuus Ayhudatu mukuraabiyaa biis yaagiya qaalan gidees. Yesuusi Ayhudatu mukuraabiyaa biis yaagiya qaalaa Geeshsha Toophphiyaa eranchchaa, eranchchatu bayraa, eranchchatu gadaawaa, Xoossay saluwaa xuuraa qonccissido Geeshsha Yaareedi hachchi gallassaayyo sabbido sabaani Godaa Iyyasuus Kiristtoosi Ayhudatu mukuraabiyaa gelidi, he mukuraabiyaa giddon qashettidaageetuyyo birshshettaa, hiyyeesidaageetuyyo wonggalaa mishiraachchuwaa, afuxxidaageetuyyo afuttaa qucciyoogaa, hayqqidaageetuyyo de'oy diyoodan, keeha un''ettidaageetuyyo la'a kiyiyoogee diyoogaanne pirddettidaageeti pirddaappe kiyidi atotettaa demmiyo qaalaa oyddu wonggelaaweti xaafidosaappe Geeshsha Yaaredi giigissidi hachchi gallassan sabbido sabaappe ekkido qaalaa nuuyyo timirttiyayyo dentto qaala giyoogee. Ha qaalaa xeelliyo wodiyan gujjidi be'anawu Yesuusi Ayhudatu mukuraabiyaa geliis yaagees. Yesuusi saluwaappe yiidi nu Aayee Geeshsha Mayraami mayxeniyan aqidi, Qaala gidida Xoossay asho gididi, Xoossa gididaagee kumetta Xoossanne kumetta asa gididi ha alamiyaa yiidi, miizza aqon yelettidi, darccan zin''idi, curqqan xaaxettidi, yeekkidanne kawuyyida Addaama xalahee onggidosaappe denttidi de'uwaa zaaranaayyo ha biittaa yiidi, yuuyidi tamaarissiyo wodiyan Ayhudatu mukuraabiyaa gelidi tamaarissidoogaanne dumma dumma hargganchchata pattidoogaa, he sohuwan de'iyaageetuyyo Xoossaa qaalaa markkattidoogaa Geeshsha Toophphiyaa eranchchaa Yaareedi denttidi hachchiyyo sabbido sabaani ha qaalaa demmeettees. Inggidii Geeshsha Yaareedi sabbiiddi, Yesuusi Ayhudatu mukuraabiyaa geliis. He sohuwanikka qassi haymaanootiyaa timirttiyaa tamaarissiis. Haymaanootiyaa timirttiyaa tamaarissiis. Yarshshuwaappe muxuwaatee kehee dosays. Taani Sambbataayyo Goda. Taani Sambbataayyo Goday tana. Ta Aawaa keettaa zal''e keetta oottideta. Ta keettai zal''e keetta gidenna Xoossaa woossiyo keetta yaagidi, mukuraabiyan de'iyaageeta co''u gaana mala hanqqettiis yaagidi Geeshsha Yaareedi zammariis. Inggidih Yaareedi ha zimmaariyaa ha sabaa sabbiiddi nu Godaa Iyyasuus Kiristtoosi qashettidaageetu la'a kiyiyoogaa giyoogee 5500 laittaa xalahee gannatiyaappe onggin yeekkidi xalahiyaa kushiyan qashettida Addaama a zerettaara birshshanaayyo saluwaappe ha biittaa yiida nu Godaa Iyyasuus Kiristtoosi. Yeekkiyaageetuyyo ayfiyaappe afuttaa quccanawu yiida nu Godaa Iyyasuus Kiristtoosi. Un''ettidaageeta la'a kessanawu yiida nu Godaa Iyyasuus Kiristtoosi pirddettidaageeta pirddaayyo pirddaappe kessidi atotettaa maarotettaa bessiyoodan tamaarissanawu yiida Yesuusi Ayhudatu mukuraabiyaa gelidi Mukuraabiyaa giddon shiiqidaageetuyyo ha qaalaa yootidi, Maatiyoos Wonggeliyan 4 shemppuwan 23 bollan Yesuusi mukuraabetu giddo gelidi ba wonggalaa qaalaa tamaarissiis. Hegaa sabbakiiddi harggidaageetanne metuwan de'iyaageeta ubbaa pattidi Galiilan de'iis yaagiya qaalaa Wonggelaawee Maatiyoosi xaafidoodan, nu Godaa Iyyasuus Kiristtoosi hargganchchati he sohuwan de'iyaageeta pattidi, daro un''ettidaageeta qaalaa tamaarissidi, mukuraabe giddon de'iyaageetuyyo saluwaa kawotettaa qaalaa qonccissidi markkattida nu Goday. Nuuyyo ubbaayyookka metuwaa giddon de'iyaageetuyyo gakkiya Xoossay, waayiyaa giddon de'iyaageetuyyo gakkiya Xoossay, qashettidaageeta qashuwaappe birshshiya Xoossay, yeekkiyaageetuyyo afuttaa qucciya Xoossay nu Goday mukuraabiyan de'iya asatuyyo ha qaalaa yootidoodan Geeshsha Maatiyoosi xaafiis. Inggidi mukuraab giyo qaalaa be'iyo wodiyan, mukuraab giyoogaayyo birshshettay Metsaaf Qidduse Mezgebe Qaalaatiyaa biidi be'iyo wodiyaaninne aawati birshshidoogaa akeekiyo wode, mukuraabiyaa giyoogee Ayhudati Xoossaa woossiyo man''iyaa giyoogaa. Ayhudati Xoossaa woossiyo man''ee Yerusalaamen de'iya Beete Meqidesee kolettiichchin, huuphessaara yiida Baabiloone kawoy Yesuusi yelettanaappe kasiyan 65 piddaa layttaa woykko meto layttaappe biidi 582 huqqunna layttan denddida kawoy Naabukadanaxoori Yerusalaame biittiyo yiidi omooddidi Xoossaa Beete Meqidesiyaa kolidi, he sohuwan de'iya deriyaa Ayhudata dariyaagaa worirggidi, daruwaa omooddidi efiido wodiyan, bazzuwaaninne dumma dummasan laalettida Ayhudiyaa naati Xoossaa woossanaayyo deriyaa bollaaninne dumma dummasan mukuraabiyaa keexxoosona. He mukuraabiyaa keexxidoogan issippe Ayhudiyaa naati shiiqidi he sohuwan Xoossaa woossoosona. He wodiyan de'iya maxaafaa xaaxettidaagaa birshshidi nabbabidi, Nabiyaa Daawitee zammarido yettaa sabaa qaalaakka he sohuwan ezggidi, banttana he sohuwan Xoossaa asa gidiyoodan bessidi biyo man''iyaa mukuraab yaagettees. Yesuusi mukuraabiyaa gelidi tamaarissidi, hargganchchata pattidi, qashettidaageetuyyo birshshettay diyoodan odidi, hiyyeesatuyyo mishiraachchuwaa qaalaa sabbakidi, dumma dumma hargganchchata pattidoogaa erida Geeshsha Yaareedi zammarido zimmaariyaappe xoomay gelido heezzantto gallassay mukuraab yaagettidi xeegettees. Inggidii nunakka Xoossay gattiin hachchi oyqqido xoomaa heezzantto gallan gakkidi heezzantto saaminttaa gakkida nuuni hachchi gallassan nu Godaa nu xaliya Iyyasuus Kiristtoosi mukuraabiyaa gelidi tamaarissidoogaa denttidi, I mukuraabiyan hiyyeesata xomoosidoogaa denttidi, mukuraabiyaa giddon de'iya qaalaa I sabbakidoogaa, banttana xoqqu oottidi de'iya Ayhudati asaa qachchidoogaayyo azzanennaageetuyyo I azzanidi qashettidaageeta birshshettiya Xoossaa, pirddettidaageeta pirddaappe la'a kessiya Xoossaa, yeekkida Addaameyyo yeehuwaa zanggaara pinttidi merinaa de'oy diyoodan shemppoy diyoodan bessanawu saluwaappe yiida Xoossaa, nu gishshataayyo 40 qammaanne 40 gallassaa xoomidi xoomaa giziyan wodiyan yiida xalahiyaa paaciyaa xoonidi nuunikka xoomiiddi xoonana bessiyoogaa nuna tamaarissida nu Godaa Yesuusi mukuraabiyaa gelidi tamaarissido wodiyaa denttidi ha saaminttaa mukuraabi giidi nuuni bonchchiiddi deettees. Inggidi mukuraabiyaa gelida Godaa Iyyasuus Kiristtoosi tamaarissidoodan Geeshsha Luuqaasi Wonggelaawee 4 shemppuwan 14 qoodaa man''iyaappe biidi 23 gakkanawu be'iyo wodiyan ba diccido biittaa Naazireete yiis. Kase i meezeyidoodankka Sambbata gallan mukuraabiyaa geliis. Mukuraabiyanikka nabbabanaayyo denddi eqqidi, xaatta maxaafaa immidoogaa birshshidi, hagaadan yaagidi nabbabiis. Godaa Ayyaanai tanan de'ees. Hiyyeesatuyyo mishiraachchuwaa qaalaa wonggalaa yootanaayyo tana tiyiis. Qashettidaageeti birshshettanaadan, qooqidaageeti xeellanaadan hagaa yootana mala, naaqettidaageeti la'a kiyana mala, anjjettida bonchchettida Xoossaa gallassiyaa o sabbakana mala, o yootana mala tana Goday tiyiis yaagidi, ha''i hagee polettiis Ayhudatu sinttan giidi uttidoodan Geeshsha Wonggelaawee Luuqaasi xaafidoogaa be'eettees. Inggidii Kiristtaanetoo, nuuni Tawaahiduwaa naati Kiristtoosappe tamaarido maaran Beete Kiristtaanee Xoossaa woossiyo keetta. Beete Kiristtaanee Xoossaa woosaa, Xoossaara nu gayettiyo sohuwaa, Xoossaara gayettidi anjjuwaa demmiyo man''e, qashettidaagee birshshettiyo man''e, Nagaray qachchidoogee, xalahee qachchidoogee la'a kiyiyo man"e. Xoossaayyo yarshshuwa ekkidi yiidi anjjuwa demmiyo man"e. ነገር ግን Yohaani qassi Ayhudati Xoossaa woossiyo keettaa zal"e keettanne dumma dummabaa ashuwaa qofaa poliyo keetta oottidi mooridoogaa eriya nu Xoossaa, nu xalee Godaa Iyesuus Kiristtoosi Ayhudatu mukuraabiyaa biidi qaalaa tamaarissidaagee issi wodiyan beete meqidesiyaa geliis yaagees. Yohaannis Wonggeliyan 2 shemppuwan 13ppe biidi 25 gakkanaayyo de'iya Xoossaa qaalaa nabbabidi be'iyo wodiyan, he sohuwan Godaa Iyesuus Kiristtoosi Yerusalaame biis. Yerusalaame gakkidi Xoossaa beete meqidesiyaa giddo geliyo wodiyan booraa zal"iyaageeta, miishshaa laammiyaageeta, worqqaa he sohuwan laammiyaageeta, inqquu giyo miishshaa laammiyaageeta, Xoossaa woosa keettan zal"iya essidaageeta be'idi keehippe seelettidoogaappe doommidaagan xurqqayyiyaa giigissidi hegan zal"iyaageeta zal"iya laalidi xurqqayyiyan sho'idi kare yedettidi, ta aawaa keettay Xoossaa woossiyo keetta giis, intte gin zal"e keetta oottideta giidi Xoossaa keettaa bashshidaageeta Ayhudeta woqqasidoogaa akeekettees. እንግዲህ ha qaalaa xeelliyo wodiyan Yesuus Kiristtoosi saluwaappe nuukko yiidoogee nuna xumaappe poo'o kessanawu, nu Godaa Iyesuus Kiristtoosi saluwan de'iya ba bonchchuwaa aggidi miizzaa qon yelettidi, curqqan xaaxettidi, oytom qammanne oytom gallas xoomidi, meechchaa nuuyyo baasidi, xoomaa baasidi, masqqaliyaa tookkidi a geeduwaa kaallanaadan nu Godaa Iyesuus Kiristtoosi taappe tamaarite giido maaran nuna tamaarissidi I giigissidoogan xeelliyo wodiyan Xoossaa woossiyo keettaa zal"e keetta oottida Ayhudata woqqasiis. Hagaayyo Geeshsha Daawitee zammariiddi Mezmure maxaafaa 70 maxaafan xeelliyo wode 68 shemppuwan 9 qoodan, ne keettaabay tana xuuggiis. Ta bollan cayido cashshay tanan kunddiis. Ta shemppiyo xooman cametissaas yaagees. Xeellite. Geeshsha Daawitee, Kawuwaa Daawitee, Nabiyaa Daawitee wode hananaagaa hiraagaa imotaa Xoossay immidoogee, kawotettaa zuufaaniyan uttidi Xoossaa deriyaa heemmiiddi de'iya Daawitee baganaa ekkidi zammaridosaani, tana ne keettaabay xuuggiis. Ta bollan cayido cashshaykka tanan kunddiis. Ta shemppiyo taani xooman cametissaas yaagiis. Hagaa nu aawati birshshiiddi, Xoossaa beete meqidesiyaa zal"e keetta oottidoogaa be'ada taani xuugettada tana tamay miini, taani hegaani hagaa oottoppite yaagin, tana nena aybi gattii giidosona, tana toochchidosona yaagidi Daawiti hegaa geeshsha liqawuntteti toroggamoosona. Xoossaa asatoo, Kiristtaanetoo, እንግዲህ Xoossaa woossiyo keettay Xoossaara gayttiyo keetta. Xoossaa woossiyo beete meqidesee Xoossaakko woossidi asay malssiyaa demmiyo saate, zaaruwaa semmiyo sohuwaa. ለምሳሌ koyro wodiyan de'iya nabiyaa Saamu'eela yelida Saamu'eela aayyiyaa Haanna naaxayiyaabaa gidikkonne, naaxayidoogaa ba uluwan zil"ettaydda, ba Godaa woossaydda, bana gakkiya cashshaa, bana gakkiya metuwaa, bana gakkiya asay i bollan gattiyooba ubbaa baquliyo cayishinkka danddayada, Xoossaa beete meqidesiyaa Taabootay diyoosaa yaada, Seelo giyo manddaran he heeran he man"iyan de'iya Xoossaa beete meqidesiyaa gelada, ba Godaayyo saasukkada, Xoossawu tana ne aylliyo qoppa gin Xoossay o qoppidi na'aa immido beete meqidesiyaa. Luqaas Wonggeliyan 1 shemppuwan 8 qoodaappe dugettaa xeelliyo wodiyan qeesiyaa Zakkaariyaasi, Xoossaa haggaazanchchaa Zakkaariyaasi, Xoossay doorido Zakkaariyaasi Xoossaa keettan haggaazaa maaran qeese gidiyo gishshawu ba taraani ba giziyan gelidi, ixaanaa cuwayiyo xinaa oyqqidi, hegaani lo"iya bonqquwaa bollan ixaanaa gujjidi cuwayidi ba Godaakko woossiyo beete meqidesiyan woossiiddi de'ishin, Xoossay Zakkaariyaasa dooridaagee i meqidesiyaa giddon woossido woosaa siyidi saluwaappe Geeshsha Gabreeliyaa kiittin, Gabreelee yiidaagee, Zakkaariyaasa, ne woosay Xoossaakko gakkiis. Xoossay ne woosaa siyiis. Ne woossido woosay ixaanaa cuwaara Xoossaakko gakkiis. Ha"i Xoossay nena na'a yelaasa gees, attuma na'a yelaasa. I yelidoogan daro asay ufayttana. I Eeliyaasa ayyaanan, Eeliyaasa qofan, Eeliyaasa kahan denddiyaagaa gidana. I denddido wodiyan i tamaarissiyoodan cora asay ufayttana yaagidi odin, hagaa mishiraachchuwaa siyida Zakkaariyaasi, ta ceeggarggaas, ta machchiyakka ceeggarggaasu, maccaasa wogay iyyo attirggiis yaagidi ottin, Gabreelee Ta odido qaalaa ammanabeenna gishshawu, ha na'ay yelettana keeni gakkanawu ne doonay duudana gin, ba silxxaaniyan ba maatan Gabreelee siyibeennaagaa duudissidi, yeliyoodan markkattidi woosay saluwaa gelido Beeta Meqidesee Xoossaa woossiyo, Xoossaara gahettiyo, nu qaalaa nu woosaa Xoossay ekkidi nuuyyo lo''iyaabaa saluwaappe immiyo, Xoossaara nu gahettiyo man''iyaa. Ha''i wodiyan ezggiyo wodiyan Beeta Meqidesee koshshenna giya asay de'oosona. Beeta Meqidesee attiis giya asay de'oosona. ነገር ግን nu xaliyaa nu Godaa Iyesuus Kiristtoosi Luqaas Wonggeliyan 2 shemppuwan 46n xeelliyo wodiyan 12 laytta na'a gidida Godaa Iyesuus Kiristtoosi baayee Mayraamiira, naagiya Yooseefaara he wodiyan Beeta Meqidesiyaa baaliyaa bonchchanaayyo issippe shiiqidi, bonchchidi, yarshshidi, wurssidi, aayee geeshshee Mayraamidoy, naagiya Yooseefadoy issippe gididi bantta heeraa asa ubbay biyo wode, Iyesuus Kiristtoosi nu Goday giddooni gin Ayhudetu qeesetuura eta tamaarissiiddi, etawu ba qaalaa birshshiiddi, etayyo i bessiyaabaa odiiddinne etaara i palamiiddi de'iyo wodiyan 3 gallassaa Geeshsha Mayraama koya xayada guyye yaada na'aa Beeta Meqidesiyan demmada, "Ta na'awu, taanne ne aawaa Yooseefinne nena naagiiddi koyiiddi hagaa 3 galla barchchetiyoode, neeni waanada nuuppe duuxxada hagan attadii gin, taani ta aawaa keettan daana bessiyoogaa erekketiiyye?" yaagidi, Beeta Meqidesee a aawaa keettaa, Beeta Meqidesee Xoossaa keettaa, Beeta Meqidesee asaynne Xoossaynne gahettiyo keettaa gidiyoogaa he wodiyan qonccissidi kanttiis. እንግዲህ hagaappe nu xeelliyoodaani Xoossaa Beete Meqidesee kase wodiyan Selemonen keexettidaagee, Xoossay Selemoneyyo maacettidi 2ntto Zeenaa maxaafan 11 shemppuwan 7 qoodan biidi be'iyo wodiyan Xoossay Selemoneyyo qoncciis. I keexxido keettaakka anjjiis. Hegaakka yaagidi, "Selemona, ne woossido woosaa siyaas. Neeni giigissido keettaa hagaa merinawu dooraas. Ha doorido keettan deree bana ziqqi oottidi, bana kawushshidi woossikko, taani saluwan uttada siyana. Ta ayfee merinaayyo hagaana. Taani intte woosaa siyana. Hagaa man''iya meri merinawu dooraasi" Xoossay yaagiis. Nu Godaayyo bonchchoy galatay gido. እንግዲህ hagaa doorida Xoossaa Goday Iyesuus Kiristtoosi saluwaappe wodhdhidi qaala gididaagee, Xoossa gididi 12 laytta na'a gididaagee, Beeta Meqidesiyaa ta aawaa keettan ta daana bessiyoogaa beekketi yaagiis. Ha''ikka nuuni goynniyoosan, nu taabootay de'iyoosan, nu qiddaasiyaa qaddasiyoosan, nu yarshshuwaa Xoossaayyo shiishshiyoosan nu Xoossay de'iyoodaaninne nu woosaa ekkiyoodaani zal''e keetta kessidaageeta boridi xurqqayyiyaa ekkidi yedettidi efiis. Kiristtaanetoo, ha''i ha wodiyankka nu woosa keettiyo xalahee xayssanawu baaxetikkonne, Xoossay iira de'ees. Xoossay o dooridooro, Xoossaa sunttan baasettidaaro, asay Xoossaara gahettiyo soho, Ayhudati zal''e keetta oottooro Yesuusi geeshshidi, "Ta keettay zal''iya keetta." Hegaa ezggidanne hegaa erida Geeshsha Yaareedi zammariiddi ba zimmaariyan, "Ta keettay Xoossaa keettay Xoossa keetta, woosa keetta injji zal''e keetta gidenna, zal''e man''e gidenna" giidoogaa denttidi baayyo galatiyo galatan, sabbiyo saban sabbiiddi, mukuraabiyaa gelidi, hargganchchata pattidi, metootidaageeta metuwaappe la'a kessidi, ba Xoossatettaa he sohuwan qonccissidi, i ayyaanaa Xoossaa Na'ay ayyaana gididaagee, Xoossa gididaagee, baawaara likke gididaagee, saluwaappe yiidaagee, asaa naata tamaarissanawu, ashshanawu, birshshanawu, yeekkidaageetu xafuttaa quccanawu yiidaagee, xoomaa xoomidi, xoomaa nuuyyo baasidi immidaagee mukuraabiyaa gelidi tamaarissidoogaa Yaareedi denttidi zammarido sabaappe ha gallassay mukuraabe geetettidoogee hagaassa. እንግዲህ Xoossay nuna maaddiini ha mukuraabiyawu hachchiyyo gakkida. Xoomaa xoomiiddi wontta Daawiteekka haasayiiddi, "Ta shemppiyo xoomaan cametissaas" yaagiis. Xoomay baawa giya asay de'ees. Xoomaa koshshenna giya asay de'ees. Xoomay nuuyyo maaddenna giya asay de'ees. Xoomaa ixxiyaagee xalahiya. Yesuusi Maatiyoos Wonggeliyan 4 shemppuwan 1 qoodaappe 10 gakkanawu xeelliyoode, Musee 40 qammaanne 40 gallassaa xoomoodan, Yesuusi 40 qammaanne 40 gallassaa xoomidi xoomaa nuuyyo baasidi immiis. Maatiyoos Wonggeliyan 9 shemppuwan biidi be'iyo wodiyan Yohaannisa deqe mezaamurtteti xoomoosona. Neegeeti giini hawaareti ne geeduwaa kaalliya deqe mezaamurtteti ne tamaareti xoomokkona. Aybisse hagee yaagido wodiyan, mushurraynne miizeenne issippe diyoode kayyoy baawa. Miizee shaakettiyo wodee yaana. Mushurray shaakettiyo wodee yaana. Miizee barkka attiyo wodee yaana. He wodiyan xoomoosona yaagidi hawaaretuura I de'iyo wodiyan xoomaa koshshennaadan eti tamaariiddi diyoodan wode gin I biyo wode I ba bonchchuwawu simmiyo wode hawaareti oosuwaappe koyroy xoomaa gidiyoodan xammaqetti makkidi meechchaa baasi makkidi xoomaa nuuyyo baasidi immida nu Godaa Yesuusi Ayhudatu mukuraabiyaa gelidi qashettaageetus birshshettoy bessiyoodan pirddettidaageeti la'a kiyanawu diyoodan qashettidaageeti birshshettanawu diyoodan xalahee qachchido ubbay la'a kiyana diyoodan yeekkidaageetu ayfee quccettana diyoodan harggidaageeti ubbay harggiyaappe paxana diyoogaa odidi zoridi tamaarissidi kiyidoogaa yaaridi zammariis. Kiristtaanetoo nuuni oyqqido xoomaakka wozanaappe oyqqi xoomidi nu Godaara gayettidi xooman xalahiya xoonidi xoomay xalahiya xooniyo massaare xoomay nu shemppoy paxiyo massaare xoomay asuwayyookka shemppuwayyookka anjjo gidiyoogaa eridi oyqqido xoomaa saruwan polidi sinttaara yiya nu Godaa dendduwaayyo gakkanawu Xoossay nuna saruwan gatto. Tamaarissida Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa issi Xoossaayyo bonchchoy gido, galatay Xoossaassi gido. Wosubhaat le'igziyaabhiher.